Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai ena Siga Tabu nikua, na ka24 ni siga ni vula o Okotova, 2021. Da vakavinavinaka vua na noda Kalou bula ena yakavi bogi ni siga nikua, ena nona veivakarautaki, na solia tiko na bula, na icegu vei keda yadudua. Eda sema tiko mai na bogi nikua ena vuku ni porokaramu oqo na Qoli Vakamatabu. Da vakabula tale ga vei iratou na wekadatou o ratou sema tiko mai na bogi ni siga nikua mai na yasana vakaturaga o Tailevu. Da vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veitalanoa ni vatavata oqo na Qoli Vakamatau, ni rawa ni ratou solia na nodratou gauna o ratou na turaga, ratou mai vulagi dokai tiko ena noda veitalanoa ena bogi nikua ena vuku ni vakanananu ni Qoli Vakamatau. Ka da vakavinavinaka vei iratou na nodratou vulagi dokai ena bogi nikua. Sema sara tiko mai ena tikina o Dawasamu ena bogi nikua, o Sanaila Rokotuivuna. Au na qai solia na gauna me na vakamacalataki koya kina vei keda na bogi edai. Ka da vakavinavinaka tale ga vei Alusio Bilitaki, sema tiko mai na yanuyanu o Naigani ena levu ni siga ena bogi nikua. Ka da vakavinavinaka tale ga ni rawa ni sema tale tiko mai vei keda na bogi nikua e dua e sa dau kilai levu ena buturara ni veitalanoa ni kena qoli vakamatau na noda iqoliqoli, ka dua e sa dau mai vunautaka vakalevu na vakanananu o Ratu Pio Radikidiki. Sema sara tiko mai na vanua vakaturaga, na koro vakaturaga Verata, e uca ni vanua ena bogi ni siga nikua. Se bera ni da cavuka na noda veitalanoa na bogi edai, au na sureti iratou na noda vulagi me ratou na vakamacalataki iratou mada ga. Au dina niu sa cavu yaco oti ena bogi nikua. Au na kerea mada ga, kerea ni tou vakamacalataki koya na turaga o Sanaila Rokotuivuna, sema tiko mai ena tikina o Dawasamu na bogi nikua. Au na qai kerea Alusio vakakina vei Ratu Pio me ratou na vakamacalataki iratou vakalekaleka ga vei keda na bogi edai se bera ni tou na veitalanoa tiko yani ena vatavata ni veitalanoa ni Qoli Vakamatau. Vinaka, ni bula vinaka Tuma. Bula vinaka tale ga ni tiko rawa na turaga na Ratu lailai mai Verata. Vaka tale ga kina na taukei na Vatunawa ena vatavata ni veitalanoa ena yakavi nikua. Ka marautaka sara vakalevu e dua na gauna oqo, rawa ni datou lako mai me datou mai wasea na veika dina e yaco tu ena noda vanua, vakauasivi ena noda veiqoliqoli. Ia, na yacaqu ga o Sanaila Rokotuivuna, mai na koro o Silana, na tikina o Dawasamu, ena loma saka ni yasana vakaturaga o Tailevu. Au matanitikina tiko ena loma ni tikina o Dawasamu. Kau lewena tale tiko ga na komiti ni yaubula ni yasana vakaturaga o Tailevu. Kau dau matataka tale tiko ga na komiti ni yaubula ni yasana ena veivanua eso e dau qaravi kina na bose kei na veika tale eso me baleta na yaubula ena loma ni yasana. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Sanaila, na rawa ni o veisemati mai bogi nikua. Rawa ni tou toki yani vei Alusio Bilitaki, ni vakamacalataki kemuni mada ga. Vinaka vakalevu. Au na yacaqu o Alusio Bilitaki, au turaga ni Navatunawa i Naigani. Au vasu i Daria, Wainunubua. Au tiko ga qo i Nakoro. Mani au sureti meu lewena tale ga na veivosaki nikua. Au liuliu tiko ni soqosoqo ni qoliqoli Naigani. Kovuti kina na kena maroroi tiko na qoliqoli Naigani. Ka kina na kena ra laurai tiko ira na fish warden na nodra cakava tiko na nodra itavi. Marau vakalevu niu mai sureti meu lewena na veivosaki nikua me baleta na kena maroroi na noda yaubula. Vinaka saka vakalevu. Vinaka. Vinaka. Vinaka vakalevu Alusio, kila ni tou na lade sara vei Ratu. Kerea ni vakamacalataki ga vakalekaleka vei keda na vakatudaliga tu mai na bogi nikua. Isa, vinaka vakalevu. Dou bula vinaka na wekaqu, dou bula vinaka. Au vakavinavinaka ni bau lewena na vatavata ni veitalanoa ena yakavi bogi edaidai. Na yacaqu ga o Pio Radikadike. Au gone ga ena itikotiko qo e Ucunivanua. Ena nodatou tikina ga qo e Verata. Au dau qarava tu liu na yaubula ena loma ni tikina qo. Au a turaga ni koro tale ga e dua na gauna ena loma ni tikotiko vakaturaga qo. Kau qarava tiko kina na cakacaka qo ena noda vanua. Kau bau gole tale ga na veiyasai Viti ena kena vunautaki na cakacaka ni maroroi ni yaubula ena noda vanua lomani o Viti. Mai veiqaravi vakalailai ena Univesiti ni Ceva ni Pasifika ena kena tabana Institute of Applied Science. Kau se qai cegu tiko ena Sepiteba sa qai oti qo. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Ratu ni rawa ni solia nomuni gauna meda mai veitalanoa ena bogi nikua. Kila, sa da maqusa sara tiko, da raici iratou na nodatou panel ena bogi nikua. Da kila ni na levu na ka ratou na vulica ena ka ratou na mai veitalanoa kina vei keda ena bogi edai. Au na sureta na noqu itokani vakacakacaka, Vialumeci Nakeke, vei ira na sema tiko mai na bogi nikua ni na kila vinaka, keirau dau veitokonitaka na kena na hostaki na nodatou mai veitalanoa na qoli vakamatau. Ena me vaka ga ni na, me vaka ena veimacawa, au na kerei koya me na bau vakamacalataka mada vei keda se na cava na qoli vakamatau se na 4FJ Fish Smart Campaign, a mai tomana tiko na kena veiqaravi na Sea Change Pacific. Au na sureti noqu itokani vakacakacaka me na dua mada na itavi se me ratou sa na qai veitalanoa ena bogi nikua. Vinaka, na campaign qo na qoli vakamatau. Qoli vakamatau. E a tekivutaki na yabaki sa oti, ka mai tavoci kina ena mua ni yabaki sa oti, mai tavoca na turaga na minisita ni qoliqoli, o Honourable Semi Koroilavesau. Na cava na nanuma kina me tekivutaki na campaign qo se na sasaga qo na qoli vakamatau. Baleta ga na kena sa laurai tiko, da raica vei ira na dauqoli, era sa vakadinadinataka na kena sa dredre tiko ga mai na bula ena gauna nikua. Na kena sa yawa na vanua era lakova tiko, levu na ilavo e vakayagataki ena sau ni waiwai ni waqa, na kena sa yawa tiko na vanua era lako kina. Ka na kena laurai tale ga na kena sa tosotaki tiko ga na keda iwiliwili ena gauna oqo. Qai lailai tale ga na ka era sa rawata mai. Da raica tiko ni na gauna oqo sa veiveisau tiko na noda bula, keda na iTaukei, na noda veitikotiko, na veikorokoro. Sa levu tale ga na iyaragi ni qoli vovou sa kau mai. Me rawa kina ni levu na ika eda rawata mai. Ka kena ikarua tale ga na kena sa levu na ika eda kauta tani mai. Sa vakavuna me lailai na ika era tu yani, me ra vakasucu me rawa ni levu tiko ga na keda ena veisiga ni mataka. Na kena sasagataki me veisautaki, sa nanumi kina me tavoci kina na campaign qo, me rawa kina vei keda na itaukei ni qoliqoli, kila ni sa, qo na ka sa yaco tiko, eso beka era sega beka ni kila, me rawa ga vei keda me da qoli vakamatau. Da vakayagataka na noda iqoliqoli me matau na, me qoli vakamatau. Kena ikarua me da veitalanoataka vakalevu na veika era da cakava me rawa ni vukei kina noda qoli. Da sa sega ni rawa ni, la na gauna qo ni levu era sa sega ni cakacaka, era sa lako mai na koro. Qo tale ga era nodra, sa nodra ivurevure tiko ni bula ena gauna qo. E cava na ka e rawa ni ra cakava me, kila, me vinaka tiko ga kina noda qoliqoli me da rawa ni kana tiko ena veisiga ni mataka. Koya gona e caka tale ga kina va, keitou nanuma me da lako vata mai va na veiyasana, me da mai talanoataka na veika da sotava tiko, da talanoataka tale ga na dredre, na so beka vei keda sa tiko na sasaga era vakayacora tiko, tiko beka na vanua era vakatatabutaka, na cava era raica, na cava na leqa era sotava. Me rawa vei keda me da veiwaseitaka, me so tale ga vei ira beka era sega tu ni kila na ka sa vakayacori tiko na vanua me ra vuli mai kina ena noda mai talanoa se da veiwasei ena buturara ni program qo. Vinaka. Vinaka Almeida, au kila ni matata sara tiko vei keda na sema tiko mai na bogi nikua na vakanananu ni qoli vakamatau. Sa i koya ga na vatavata oqo se na platform e vinakata me da mai ia na veitalanoa me rawa ni vakavure vakasama se rawa ni vakatetea na vakanananu ni noda maroroya na noda yaubula, e. Au kila ni umana taucoko sara ga na ka e vakamacalataka tiko o Almeida na bogi nikua. Ka da na vakavinavinaka vei iratou na sema tiko mai na bogi nikua, ratou na dau, ratou kedatou ra sema tiko mai na bogi edai ena vuku ni veitalanoa ni kena maroroi tiko na noda yaubula. Au vinakata meu na, tou na tekivutaka mada na nodatou veitalanoa na bogi edai ena vakanananu ni kila me tou tekivutaka vei na matanitikina me da wasea ena bogi nikua se bera tou na lele takoso na vatunawa, vei Alusio me na talanoa vei keda. Tou tekivu mada ga vei iratou na wekadatou me da wasea mai na bogi edai. Na vakanananu ni kena sa nanumi me sa dua na ka e sa mai biu me maroroi mada na yaubula ena vuku ni vakanananu vakatikina ena nomuni vanua ena bogi nikua. Kila, kevaka ni rawa ni talanoataka mada ga mai vei keda se cava sa tekivu kauwai kina na loma ni vanua ena vuku ni kena sa nanumi me maroroi na nomuni yaubula e wai ena vanua vakaturaga e Dawasamu, vica ga na vanua e vakatabui tiko me yacova tiko mai qo nikua. Ia, na vakanananu taumada ni kena qaravi na vakatatabu a tauyavutaki ena vakasama levu ga ni kena sa lailai tiko na veika e rawati. Balavu na gauna e vakayagataki me vakayacori kina na qoli. Ka laurai ni sa lailai sobu tiko ga mai na ivakarau ni ka e rawati. Se dua tale na kena vosavosa, e sa dravudravua se sa drava mai na noda iqoliqoli. Ka vakayacori tiko na vica na vakatatabu. Qaravi taumada ena koro vakaturaga o Driti, ka qaravi tale ga ena koro vakaturaga o mai Silana, ka vaka kina na koro na Talera. Me yacova na vakatatabu. Ka au vakavinavinaka ni vei iratou na wekaqu mai Dalakado ena dua na mataqali kea, iratou na ena vanua vakaturaga o Dalakado, iratou na gone ni Voni, eratou vakatabuya tiko qo na nodratou uciwai. Tabu, vakatabui tu ga vakavanua. Ia, e a tale ga e dua na ka era dau vakayacora tu na noda qase mai liu. Ni dua ga e mate, e tabu tu me tolu na vula. Oti qai dau lai tara. E vakasama ni vakatatabu ni da raica e dua na vakasama makawa, sega ni dua na vakasama vou. Ia na veika e mai basika ena loma ni noda veiqoliqoli. E vaka ni sa levu tale ga na veivanua ena loma ni yasana i Tailevu, au vakalesuya mai e tautauvata na veika e vakayacori tiko kina. Kau nanuma tiko meu na wasea tale tiko ga vei kedatou na bogi nikua. Ena vakavure vakasama tiko, e. Ka laurai tiko ni tautauvata kece tiko ga na yavu e mai vakayacori kina na vakatatabu. Ia ni laurai tiko na kena mai vakayacori na vakatatabu qo, e yavutaki tiko mai na kena sa qolivi vakasivia mai na kena ivakarau dina ga e dodonu me vakayacori. Ia ni da lai raica na vakasama ya, eda na vakatataro lesu. Se cava e lai caka kina na qoli vakasivia? Na cava qo e vakavuna me sa lai vakayacori kina na qoli vakasivia? E sa yacova sara tiko mai na gauna qo na nodatou veiqoliqoli kece i Viti. Sa yaco sara tiko mada ga na qoli butako. Kena ibalebale sa via tukuni tiko vei keda ni noda veiqoliqoli mada ga ko da qolivi tiko kina, qoli tiko kina vakasivia, sa lailai vei keda. Sa toso tale yani qo ena veiqoliqoli tani i tuba. Na tekivu na qoli butako. Sa da lako ena veigauna eso da kila ni sega ni vakatawani tiko kina veiqoliqoli ya. Baleta na cava? Baleta na noda iqoliqoli sa drau. Sa sega na veika e tu kina. Ia ni ena vica na yabaki sa oti, ena 2003, 2004, eratou a veiqaravi voli kina na FLMMA ena baravi kina Dawasamu. Qo na gauna vakayacori kina na vakatatabu. Ni qaravi na vakatatabu, e laurai na mana ni veika e laurai kina. E levu na veika e rawati. E mai vei keitou mai na koro, e qai dau tara ga ni dua na soqo. Dua beka na soqo levu e caka mai na koro, dau vakataraki. Oti sa yaco tiko mai dua na gauna sa tekivu me qolivi butako. Sa yaco sara na dua na gauna mai yaco na veivala. Keitou sa qai dabe ena bose vakoro. Sa na iwali ga ni leqa keitou sa qai lai raica me sa na dola tale mada. Baleta e vinaka ni dola, e ca ni yaco tiko na vala na kauta mai na tawase ena loma ni noda itikotiko. Baleta na gauna eda na vinaka ni na bula vakoro, na bula ni solesolevaki, buli cakacaka vata. Ni da vinakata na solesolevaki, da vinakata na cakacaka vata, eda na sega ni ciqoma vakarawarawa na veika ena kauta mai vei keda na tawase. Ke bale ni gauna e sa mai yaco kina na ka ena koro, keimami sa dua vata na bose vakoro, e sa cegu mada. Sa qai lako tiko ga na veivakararamataki ena kena rawa ni qaravi tale na vakatatabu. Yacova tiko mai nikua na koro na Talaira, e se tiko ga na nodratou vakatatabu. O ratou mai Driti, ena vuku ni nodratou veidogo, e tiko ga na gauna eratou qai dau lai tara kina. Vakakina vei iratou mai Dalakado, na nodratou iciwai e tabu tiko. Ena loma ni vakatatabu oqo, e qolivi butako tu ga na veiqoliqoli oqo. E dua tale na ka levu e yaco tu, e yaco kece tu na nodra veiqoliqoli. Mai na loma mada ga ni nodra vakatatabu tiko na veikoro oqo, e vakatabui tiko na nodra veivanua tabu eso oqo. Era qolivi butako tu mada ga. E caka tu na bala wainimate ni ura, e caka tu na nunu bogi ena veivanua sega ni dodonu me caka kina na nunu ni vakatabui. Ka dua na ka e yaco tiko ena noda vanua nikua, ka yavutaki tiko mai na noda sa liga dravudravua. Eda sa malumalumu ga e vanua. Au niu raica tiko na vakasama oqo ni se bera ni tu mai veivosaki. Au raica tiko ni kena iwali ga me vakaukauwa ga na vakayagataki qele. Baleta ke bale ke sa da na vakaukauwa ga na vakayagataki qele, i waitui e sa na rawa ni qai vakayagataki vakalevu beka ga me ka ga ni kana. Na tiko yadua sara beka o ira na qai vakayagataka me ka ni lai volitaki. E sa na levu ga na gauna me baleta na kana, baleta beka ga na noda soqo. Ia nikua, na ivoli, kana, soqo. Qai da raica na kena vakatabui, au raica tu ena noda veibaravi mada ga oqo, na veivanua vakalakova tiko oqo, Tailevu. Ni vosota, au sega ni maduataka meu na tukuna. Ni gauna e vakatabui tiko kina na vica na ika oqo, sega, e qolivi tu ga. E qolivi tiko ga. E sa lai koco na lomada. Baleta na cava? Baleta ni sa da dravudravua. Baleta ni malumalumu i vanua, ena lai tara i uciwai. Ena lai tara na qoliqoli. Ka dua na ka ena dodonu meda na nanuma sara tiko vakabibi. Au tiko qo mai Wainibuka. Au sa macawa tolu tiko qo i Wainibuka. Au qarava tiko e dua na veivakararamataki ni solesolevaki. Na nodra vakauqeti tiko na veikorokoro ena loma ni vica na tikina qo e Wainibuka. Ni vakayagataki qele tu kina na noda kaukauwa. Ke bale, sa da na rawata mai na noda ilavo ena vakayagataki qele. Na gauna ga o qai vinakata kina e dua na salu, o qai siro ga i bati ni uciwai, kauta mai. Ni o lako tale ga ni e totolo, e lekaleka na gauna, e ka levu na ka iko lai kauta mai. Sa dina. Kena ibalebale, na vakasama e levu e tiko, e mai yaco tiko na vakasama oqo ena vakasama ni kena vinakati me vakatawani na tara. Ke bale na noda veitikotiko nikua, me na cicivaka na veiporokaramu eso ni vinakati me qaravi na vakatatabu. Ia, na cava me na isosomi ni vakatatabu? Ke bale me da lade mai vanua. Dua na koro au vakaitavi ga kina macawa oqo, o Welutua na Barua. O ratou sa tekivu sara ga. Mataka nikua o ratou sa tekivu na nodratou sa solesolevaki. Ena dua na porokaramu ena tovolei me kena valuti na dravudravua, valuti ni kena tarai na vanua tabu, ena kena tovolei me maroroi na nodratou iqoliqoli, me ratou rawata na veika vinaka. Au tukuna tiko vei iratou i Nabogi, e sega ni dua na leqa ena vuravura oqo me sega na kena iwali. Na leqa kece e dodonu me tiko na kena iwali. Ke bale, kevaka ga e dua na leqa e sega na kena iwali, o koya e sega ni leqa. Na vale, au kila ni dua na vakamacala vinaka sa biuta mai vei keda na mata ni tikina ni Dawasamu, ka sauma toka o koya e vica na taro, tou na qai veitalanoataka yani ena loma ni vica na wasewase na nodatou veitalanoa na bogi nikua. Io, da vakavinavinaka, kila ni vica sara na ka bibi e dusia tiko, e ceuraka tiko vei keda na bogi nikua, ka na vakavure vakasama sara tiko vei keda ni tou na veitalanoa tiko na bogi edai. Au kila ni dua na ka a kauta cake tiko mai na turaga mata ni tikina ena tikina o Dawasamu, se koya na kena sa lailai tiko ga mai na ika e qolivi, Levu na gauna e vakayagataki tiko ni da lako ni wai. Oti ya sa qai mai da dabe tiko na nodatou veitalanoa ena dredre sa mai sotavi tiko, na kena sa sega ni rokovi na tabu. Vica na taro na qai veitaroga vei mata ni tikina ni tou na qai lako tiko na nodatou veitalanoa bogi nikua, se koya na kena basuki tiko na tabu qo, e basuki tiko ga mai na loma ni, mai vei keda tiko ga, se mai taudaku, koya tou na qai veitalanoataka tiko yani. Vata na vica na ka cava tou sa tuvatuvakataka kina, me na rawa ni lati botea mada ga na dredre a sotavi tiko na gauna ya. Vaka kina na gauna nikua, e. Io, au kila, da taleitaka sara vakalevu na veika kece e mai bula goci keda tiko kina, na turaga mata ni tikina mai Dawasamu ena bogi nikua, au na tatalimi, da tatalimi tiko na veitalanoa ya. Io, se bera ni da veikilikili tiko mai sara, au vinakata meu na biuta mada ga na taro vei, na taro vata ga vei na liuliu ni soqosoqo ni dauqoli ena koro Navatunawa, mai Naigani, Yanuyanu. Kevaka e rawa ni vakamacalataka tale ga mada ga vei keimami na dredre cava ni a tekivu sotava tiko ko qai vakavuna na veisau se na kauwai ki na noda iqoliqoli. Me vei kemuni, Yanuyanu, na bogi nikua. Kevaka ni veisemati mada mai na bogi edai. Sa vakalevu. Ina yanuyanu o Navatunawa i Naigani, e yaco saka tale tu ga na veika kece ga e tukuni saka tiko mai na tikina mai Dawasamu. Ia e vakavuna saka tiko ga na kena sa siwati tiko vakalevu, se qolivi tiko vakalevu na yanuyanu, e. Ia sa mani vakasamataka saka na koro, sa dabe na vanua. Kerei saka kina me vakatabui saka e dua na cakau. Ia mani qai veivosakitaki ni sega ni rawa ni tabu na cakau e keimami sega ni raica tu yani, vaka tiko na daku ni yanuyanu. Sa mani qai vakatabui ga e dua na cakau e matea ni koro. Vata nodratou kei na rarawa ni keimami raica, rarawa tale ga ni keimami na yadrava tiko. Mai na veika e sa tukuni tiko yani me baleta na ika, ia sa lailai saka tiko ga mai na ika. Levu tale tiko ga na gauna e vakayagataki na gauna me keimami qoli kina, so na gauna e sega na ka keimami rawata. Sa mai caka na tabu, sa qai laurai saka tale na ika ina matasawa. Sa keimami dau sa sega tu na cocoka e liu, keimami sa dau cocoka tale tiko kina qo. Dua tale ga na ka keitou qarava i Navatunawa, keitou sa mani tea e dua na matasawa ga e yasa ni koro, na vidogo. Baleta na kena vakabauti saka tiko na vidogo e nursery, eratou mai vakasucu saka kina na ika. Oqo sa qai solia tale tiko ga mai vei keitou, e vaka me levu cake tale tiko mai kina na ika. Me qai kena ikuri saka tiko na vakatatabu ka caka saka tiko. Na nunu bogi, na veika kece e yaco tiko i Naigani, e yaco saka tu ga. Butako na qoli, butako se na lako saka mai Suva. Mai qoli butako saka tiko i Naigani. Dua tale ga na ka e vakatabui saka tiko i Naigani na vakayagataki saka ni lawa. Ka kina na jili. Qo ka e kauta levu na sere ka lelevu me ra laukana, sa ra laukana ya. O kila sa i koya na kena yadravi ga na qoliqoli. Io. O sa tiko na fish warden. Sa mai fish keitou. Sa le tini tiko na kena isoqosoqo. Ia tiko saka tale ga e dua na leqa ni dredre tiko na bula, sega saka tiko na soli binisini ni waqa. O ka kina e sega ni dua na waqa e soli saka mai me vakatabakidua na kena yadravi ni qoliqoli. Sa dina. Vakayagataka saka tu ga na waqa era tu saka ga i na koro. Ke sa ra loma vinaka ga o ira taukei ni waqa sa na qai soli tu. Qo gona e dua na dredre keitou sotava saka tiko. Ka tale ga kina na kena vakararamataki saka tiko na koro. E baleta saka na vakasama ni sustainability. Baleta ni sa dredre na bula, sa tamata sa vaqarai ilavo. Ia ni ga ni bau vinaka saka toka ni keimami vakayagataka saka tu na qele keimami tu yaqona, e vinaka toka vakalailai. E vinaka so tale na vanua. Lailai sara ni keimami lako i qoli, ia keimami e koro lailai wale toka ga. Kevaka me a koro levu, Na sega ni macala kina ga na levu ni ika e tu i wai. O kila sa o koya saka beka ga gona e. Io, vinaka vakalevu nomu veisemati mai, nomu veiwasei tu na bogi nikua. Dua ga na ka au via taroga tu vei kemuni. Ni kaya tiko ni dua na wase ni cakau ya a veivakadonui kina na vanua me sa vakatabui. Kere ni vakamacalataka na cava na vuna ni digitaki kina na vanua ya, na cakau ya. Ka kila vei ira na vakarorogo tiko vei keda na bogi ni siga nikua. Da na via kila toka na se cava e tiko e taudaku ni vakanananu ya me vakatabui na vanua ni a digitaka ya me vakatabui. Ni soqosoqo ni qoliqoli. Ave, vakalailai na, oi. Na kena vakatabui saka na cakau oqo, basi ni toka saka e matanikoro, e. E rawa ni keimami yadrava, e keimami tu ga ni matanikoro oqo, keimami raica kevaka me ni sa tu kina dua na waqa e siwa tu se qoli tu. Keimami sa vavinava ga ni keimami lakova yani. Sa dina. Ina, keimami sa sega ni vakatabui na, a tabu vakalailai na cakau i Takuni Nuimusu. Ia keimami sa sega ni tarova rawa sara ga na tamata era qoli kina. Ko saka beka ga gona na vuna e tabu kina na cakau ga e matanikoro oqo. Baleta ni kena rarawa ni keimami yadrava saka toka. Sa dina. Totoka sara na vakanananu ya, ratou wasea tiko vei kedatou na wekadatou ena koro vakaturaga na Vatunawa ena bogi nikua. Kau kila vei keda na vakatudaliga tiko mai. So na ka rawa ni da vakayacora, me rawa ni da yadrava tale ga kina. Kakua ni da vakalusia levu na noda iyau. Me da lako yani me lai yadravi tiko, tukuna tale tiko ga o koya. Na bibi ni sega tiko ni waqa, na benisini, ka dredre na yadravi ni noda qoliqoli. Vakabibi na vanua e tabu. Ka au kila da marautaka vakalevu ni ratou rawa ni wasea mo ratou na wekadatou mai Naigani ena bogi nikua. Na veika kece ratou tuvatuvanataka me rawa ni vakalailaitaka na kena vakayacataki na waiwai, se na waqa, se na boto me rawa ni yadrava, baleta ni tiko sara ga e matai ni nodratou koro. Au na via kerei Ratu, ke rawa ni dola me semata tale ga mai na vakanananu rau wasea tiko na turaga e rua, na matanitikina mai Dawasamu, vaka kina vei Alusio, semata tiko mai Naigani na bogi nikua. Ena vakanananu ni kena me itauyavutaki e dua na taba. Na bibi ni veisemati vei ira na lewe ni vanua, vaka kina vei ira na veiliutaki ena loma ni dua na vanua tabu saka yani, ena ni se bera ni dau vakadrodroi e dua na taba. Da raica tiko na bolebole rau taura, rau biuta cake tiko mai rau na wekada e rua. Vei kemuni ena nomuni dau cakacaka ena veiyasai Viti, nomuni sema ena USP, vaka kina vei FLMMA. Cava so na vakanananu ni rawa ni wasea vei keda na bogi nikua ena vuku ni bibi ni veivakadonui se na consolidated, you know, agreement se na endorsement mai vanua dua na vanua me rawa ni vakadrodroi na taba me kakua ni dau dredre na kena lakovi tu na qaiqai ya, e? Ratu? Sa vinaka vakalevu, vakavinavinaka na itavi sa rau vakaraitaka tiko na wekaqu mai Dawasamu mai Navatunawa. Au vakabauta ena vuku ni sasaga ni vakatabu, vakina kena sagai me maroroi na noda iyaubula ena noda veivanua vakaturaga e Viti. Au vakabauta ni via tautauvata kece tu ko na vakasama ni kena dau basuki na lawa ni vakatabu. Au nanuma niu veiqaravi ena veivanua e Viti, veiyasai Viti. E koto kece kina na vakasama levu oqo ni kena sega ni dau maroroi na vakatabu. Ia na yakavi vinaka nikua ni sagai tiko na noda vakaduavatataki na lewe ni vanua me da saga me da vakavinakataka na veigaunisala e rawa ni vueta cake na vakasama levu ni kena maroroi vinaka na iyaubula ni noda vanua me rawa ni vukei keda, me rawa ni vukei keda na lewe ni vanua. Au rogoca tiko na matanitikina o Dawasamu nona vakaraitaka tiko na vakasama levu ni noda teitei vakayagataki qele. Me rawa ni vakalailaitaka na vakayagataki ni noda iqoliqoli. E dua na vakasama cecere ka keitou a bau via tara, via saga me keitou tara ena vuku ni cakacaka levu ni kena sagai me maroroi na iyaubula e Viti ena kena caka na vatatabu. Ia, e laurai vata kei na vuqa tale ga na noda veivanua e Viti, e sega ni levu na kedra tiki ni qele. Era vakararavi vakatabakidua sara tu ga ki na waitui, ki na iqoliqoli, e. Kena ibalebale so na vanua ena rawa ni rarama kina na rai ya vei ira na veivanua e levu na kedra qele. Me ra vakayagataka vinaka na qele, vakalailaitaki na waitui, me rawa ni ra susugi vinaka na veika era tu ena nodatou veiqoliqoli. Vica tale na veika au vakavola toka ka au nanuma ni vakabibi ni sotavi tiko vei keitou qo e Verata. Kave, au beka vakalailai na nona sema ni nona isema, nona sema tu mai na bogi nikua o Ratu. Io, e sa drop sara o Ratu na bogi nikua. O kila, vei keda na sema tiko mai na bogi edai, e da koko ni yaloilai. O kila na qai rawa ni lade tale mai o Ratu Pio. Ni na, oi, sa tiko tale qo o koya. Isa, ni vosoti au, ni vosoti au. Au sa tomana ga yani na veika au via vakaraitaka tiko me vata kei keitou, e keitou taukena kece na iqoliqoli qo, e. Dina ni tiko na matanitu koya nona na vakatulewa vata kei na iqoliqoli. Ia, me vei keitou kevaka keitou vakatatabu i Verata, i ucu ni vanua, o na lotu e rawa ni lako mai me kana ena neitou iqoliqoli kevaka e sega ni matata na kena sala vakavanua me muri. Baleta ni keitou taukena kece na iqoliqoli qo. Au vakabauta ni vaka kina eso na veivanua vakaturaga e Viti e vaka tiko ya na kena taukeni na iqoliqoli. Ka tiko kece na dodonu vei keimami na tamata yadua me keimami qoli. Ia ke sega ni matata na cakacaka ni kena vakadewataki na sasaga ni vakatatabu ena noda vanua lomani o Viti, era na vakayagataka na gaunisala ni nodra dodonu ni tamata yadua kei na nodra taukena na iqoliqoli me ra qarava, e. E dua na ka bibi ka tara tale tiko ga na neitou vanua ena vuku ni kena qaravi tiko na cakacaka qo, na qoli, basuki ga ni tabu. Koya ga vei qoli, qoli. Ia na vakatatabu vakayacori tu ga. Sa qai neimami itavi tu ga na veicemuri ka caca veiwekani. Levu na ka lelevu tale e yaco ena vanua ni sega ni maroroi vinaka na yasana oya. Dua tale na kena, na vakasama levu ni cakacaka vakabutobuto o ira na dau mai volivoli. Taura mada na sasalu ena neitou vanua oqo. Na gauna vakatatabu tu kina na matanitu lomani oqo o Viti ena vuku ni kena vakatabui na sasalu. Era dola tiko ga eso na katuba lalai. O ira na neitou oqo ena veivanua oqo i Verata oqo, na yaco sara i Namena, era butako tiko ena neitou vanua vakatatabu me ra kauta na sasalu. Kena ibalebale e dolavi tiko. E dolavi tiko e dua na vanua, e dua na katuba me lako tiko kina na, e dua tale na dredre levu ka sotavi tiko ena neitou vanua ni laurai vata tiko na cakacaka ni vakatatabu. Keimami sa bau matalau ni ra lesu mai na qoli na cauravou ena veigauna ni qoli, ra tukuna na levu ni sasalu. Ia na gauna oqo sa viavia bata ni dolavi tale tiko e dua na katuba. Ni kau nanuma kina ni levu sara na veika e tu ka rawa ni na veivuke ena vuku ni kena vadravai e dua na iqoliqoli. E vadravai vadua na wiliwili ni tamata, na iyaragi da vakayagataka, na gauna e lakovi kina, so e nunu bogi, na vakayagataki ni lawa matailalai. Oqo kece na veika era veitauriliga me qai vadrava se varusa vadua e dua na vanua, ka da rawa ni tukuna kina ni sa drava, sa sega ni rawa mai kina e levu na ka. Ka vakaraitaka tiko o Lumeci ni sa lailai na ika, sa lailai na veika e tiko kina, sa sega ni veiraurau kei keimami kei keda na tiko ena dela ni vanua. Ia koya e so na veika, e levu sara na veika kau nanuma ni na rawa ni veivukei me ra rawa ni tarai cake tale kina na cakacaka levu oqo ni kena sagai na maroroi ni vakatabu. Na vakalevu, na vakalevu Ratu na veisemati ya, au kila na vakanananu ya. Vei keda na vakarorogo tiko na bogi nikua, sa da, au kila na duvata na matalau ni noda rogo talanoa vei iratou na wekadatou mai na sala vakaturaga Tailevu. Eda na gole ki na imatai ni noda cegu ni kakua ni gole tani. Ni tiko ga, ni oti tale qo, da na veisemati ena ikarua ni wasewase, da na veitalanoataka yani kina na kena sa mai vakayagotaki se na vakanananu ni kena mai veivakadonui me sa yaco na tabu ena vanua ratou veisemati mai kina na bogi nikua. Vinaka. A yacaqu o Vikatoria Ragusu. Au sucu ga i Bua, qo yabaki ni bula 98, sa yabaki 69 tiko ai. A veimataqali qoli taucoko era tu ina loma ni waiqai, keimami dau nunuva tiko, keimami dau qoliva, keimami dau taga qoli, taga qari. Ia kei na kau me ilava, e dau duatani ga ena irairai ni sa dau buta mai. E dau qoreia marama ni dau tabe waqe a qari. Me dau laki tu na dua teveli, me qai ukuuku tu ni teveli se dua vulagi dokai, me ra lako mai, ke dua e kau a qari waqe kina, e sa na bai qoroi dina. Ia ni gauna kai, e sa veisau tiko mai gauna. Kila ya qari, au dau qai vakamacalataki tu na gauna kai, ni dogo a ka bibi duadua. Era dau vakarurugi kina ko ira a sasalu ni wai dui. Era dau lako mai, era mai tiko kina, me ra mai vakacegu tiko kina, ra vakasucu. Keimami dau lai tatagarai veidogodogo. Keimami na dunaka a ruku ni dogo. Ko era titi sobu tu kina ai. O ra tamu kila ni mai mada qai yacova tiko gauna ai. Keimami tamu kila tiko a kena yaga tiko ni titi ni dogo. O kea lako sobu tiko kana, era vakaruru tu ina qari, a qoli. A qoli cava ga era bula tiko i vuriwai. Vakasivi mai cakau, era sa curu tiko ga mai. Baleta ga ni sa, ni tiko a dogo. Ke maqa dogo, au kila era na sese vei ira a qoli vata a qari. Au vakasala ga ina vei ira wekaqu, me ra kua ni da musuka a dogo. Baleta a dogo, a ka bibi ra vakaruru kina a sasalu ni wai dui. Ka bibi vuriwai, keimami dau tataga kina. Au kerea me kua ni musuki a dogo, baleta ni dogo a ka tu yaga sara ga vei ira sasalu era susu tiko ina uciwai se na vuriwai. Ni bula vinaka tale mai na koro ni wasewase meda veitalanoa ena bogi edai, o ka vata kei ratou na turaga, o ratou na wekadatou e mai na yasana vo turaga Tailevu, ratou sema tiko mai na bogi nikua ena vatavata ni veitalanoa ni qoli vakamatau na veitalanoa vakayasana. Da veitalanoa, da vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veika kece ratou sa veitalanoa kina na mata ni wasewase ni veitalanoa na bogi edai. Na koro ni wasewase, me vaka tou sa veitalanoa toka tiko mai kina, tou vinakata mada ga me tou dabe ena vakanananu, tou talei da rogoca tiko na talanoa ni mata ni tikina mai Dawasamu. Ni kena sa mai ratou le tolu na koro, ra mai duavata me sa yaco na tabu. Au vinakata me na kere ni vakamatalilaitaka mada o turaga mata ni tikina na veika kece e sa mai umana na tabu ya. Na kena veivakadonui vakavanua, na kena sa ra duavata kina na turaga ni vanua, ra duavata kina ira na kena liga ni veiroqa ena loma ni vanua, sa qai mai yago, buli cake me dua na yago, me dua na tabu e sa mai vakadrodroi ena loma ni vanua. Kere ni talanoataka mada ga na ka e yaco ena loma ni nomuni tikina ena bogi nikua. Vinaka, na gauna sa qaravi kina na vuli, tou lai caka vuli na Fulema, tou veivakararamataki. Me yacova ni sa vakadonuya na vanua. E caka na kena soqo vakavanua, e lai caka na vakatatabu se na yalayala e loma ni valenilotu, e caka na kena lutu. Ena vakatatabu oqo, e tabu sara ga na ka kece. Tabu sara ga vakadua. E tabu na lawa, e tabu ni nunuvi, e tabu ni caka kina na cocoka, ka kece, e tabu sara ga, vakatabui sara ga ka kece. Ia, na lesu tale vakalekaleka ena veika ra vakaraitaka tiko na turaga na Ratu ena bogi nikua. Ena vuku ni kena sega tu ni matata vei keda na veika eso eda via cakava. Ena noda semati keda ena veikoro eso volekati keda, me ratou na kila na vakatatabu. Me duavata na vanua o Dawasamu ena vuku ni vakasama levu ni oya na iqoliqoli, na dodonu ni kana e tiko kece vei keda. Ia, ka levu tale ga e lecava tu ka ra nanuma tiko ni kedra qele mai vanua e lai nodra sara na iqoliqoli. A tale ga, dua tale ga na malumalumu e tu. Koya e vakavuna tu na dredre ni vakatatabu. Ka vakavuna tale tu ga na kena dau mai qolivi na vakatatabu. Ka ya e dua na ulutaga vinaka e dodonu me na vakararamataki tiko ena noda veikorokoro. Baleta ni vanua ga e cava kina na ua, sa cava kina na kaukauwa ni kemu qele. Na qai tara yani na iqoliqoli, na dodonu ga ni kana e sa tiko vei kedaru. Keda tou qai vinakata me tou volivolitaki, tou sa kerea tale na, tou sa vinakata tale na laiseni, na veivakadonui mai na matanitu me vakadonuya me tou lai qoli me volitaki. Via tukuna tiko ga vei keda tu ya, me tou qoli ga me tou lai kana. Ia na gauna sa caka kina na vakatatabu ya, e laurai ni qaravi vinaka sara. Vakamuri sara vakavinaka. Na neitou koro tiko i vanua e Dalkado, na kena vakatabui tiko na uciwai levu i Dawasamu, na sa i nodratou koro lako cake, donumaka na kedratou qele. E vaka tale ga ya. E vakatabui sara ga na ka kece. Tabu ni nunuvi, e tabu ni cinavi na bogi, e tabu ni vakayagataki na lawa me laki tagavi mai na ura, e vakatabui. Kena ibalebale na vakatatabu a vakayacori mai Dawasamu ena gauna ya, e tabu sara ga na ka kece. Au a nanuma tiko ni dua mada ga na gauna e matasawa mada ga. E dua ga na turaga lako ga ni raica dua na qari, vanua tabu, qai via kauta mai. E qai kati koya na qari. E voleka sara ga ni cavuka dua na ligana. Da qai raica kea na cava e yaco na gauna eda duavata kina. E sa duavata na vanua, e duavata na lotu, me da vakanamata ki na dua na vanua. Na noda tiko vakayalovata vakaveiwekani. Ka, ia, na gauna sa qai dau mai yaco kina na duidui, o na gauna sa qai mai tekivu na kena tovolei me basuki na tabu. E so sa ra laki veitalanoa, sa ra lai cakava na ka qo, so ra veitalanoa, levu ni vakamacala e lako mai. Ka vakavuna me ra sa lako me ra lai qoliva na vanua e vakatabui. Dua na noqu taro mate tikina, vosoti au, au via takoso ga. Sega ni nomuni kaya tiko vei ira na vakarorogo tiko mai na bogi nikua ni sa dua na vanua, sa tabu e dua na vanua. E dua wale ga na tikina, e dua na matasawa, se e na dua na cakau e tabu, se tabu sara ga na iqoliqoli taucoko sara ga kei, kere ni vei ira na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Kere ni veivakararamataki mada na tikina ya. Io, na vakatatabu mai na koro Silana, na matai ni koro ga. Na tekivu na matai ni koro sa na dua, yaco yaco ni koro sa na dua. Na vo ni veiqoliqoli ya, dola tu me caka kina na qoli. Mai na talira, e dua ga na cakau lailai, o cakau ni buli. E tiko ga na nodratou baravi wai. Vata kei na ucuna ga, e donumaka tale ga na koro ga ya mai na talira. A tale ga ratou vakatabuya. O Driti, e sa qai tiko ga na nodratou veidogo ko ratou vakatabuya tiko. Ka vaka tale ga kina o ratou mai Dalkado, na vanua ga e tiko kina na kedratou qele, donumaka na uciwai ya. Ya ga na vanua e vakatabuya. Ni vakatabuya, e tiko tale, baleta ni ratou lai caka vuli na Filema, e ratou veivakararamataki ena vakasama ni kena qaravi na tabu. E biu tiko na vanua me ra kana tiko kina na lewe ni vanua. E sega ni vakatabui kece sara ga vakadua na vanua. E tiko ga na vanua e vakatabui, me isususu, me vanua era laki vure tiko mai kina na ika. Kei na sasalu ka tiko na vanua e caka tiko kina na kana. Ka laurai na kena mana. E laurai ni na vanua mada ga e voleka yani na vanua tabu, sa laurai sara ga sa lako mai kina na ika lelevu, laki qoli kea na marama. Ni da qai taubale mada ga e matasawa, donumaka na vanua tabu, sa da raica na levu ni ika matasawa. Koya gona ni qaravi na tabu ya, e qaravi tiko mai na kena vakamuri na lawa ni vuli eratou veivakavulici kina na Filema. Kena ibalebale tiko ga na vanua tabu, e tiko na vanua me ra kana tiko kina koro. Na veicakau i wai, e galala tiko me caka kina na kana. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, matai ni tikina, au kila vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, me matata sara tiko mai na ka ra talanoataka tiko na turaga matai ni tikina, na tikina vakaturaga o Dawasamu, vei keda na bogi nikua, ena vuku ni veika kece ra tuvatuvakataka me baleta na nodra tabu. Kila vei so vei iratou ni da rai lesu ena veitalanoa vakayasana da tiko mai. E so ra vakamuria sara tiko ga na tuvatuva ni tabu me vaka A vakamacalataka tiko na turaga matanitu kina. Au vinakata mo na lade tale mada ga vei iratou na wekadatou mai Navatunawa ena bogi nikua. Kere ni talanoataka mada ga na kena sa mai vakadonui me sa ia na tabu na veitalanoa e mai yaco ena loma ni vanua, era duavata kina lewe levu, se so ra sega ni duavata kina, na soqosoqo cava me tomana na veitalanoa ya, se me cuqena na veitalanoa ni kena caka na vuli, vaka tou talanoataka tiko na wekadatou mai Dawasamu, ratou na FLMMA, eratou lai veiqaravi yani kina. Kevaka ni talanoa mada ga vei keimami ena bogi nikua vei iratou na wekadatou mai Naigani, ena vuku ni kena sa mai vakadonui me sa davo na tabu, mataqali tabu vakacava e a ni veivakadonui kina? Vinaka. Kena qai mai caka na tabu ina koro, me qai lako mai kena matai ni gauna me qai mai tukuni kina. E levu era vaka me ra ulubaletaka na o cei na yadrava na tabu qori. Ia sa qai, ko sa qai tukuna ni liu ni sa qai tokitaki ga mai matai ni koro. Na yadrava na ka ko keimami sa rawa ni qai yadrava tiko ga kina o keimami. Ia na kena qai mai caka na vatatabu, mani lako saka tale ga mai kina qori o Ratu Tio mai Ucunivanua, me mai vakamacalataka saka tale ga na cava na sustainability, na ka me na qai kania o ira na noda kawa mai muri. Koya gona keitou mani kalougata kina ni mai vakamacala o Ratu Tio vei keitou, me vakararamataka kei ira na tu ina koro me baleta na tikina ya. Ia na tabu tale ga ina koro, e levu na ka keitou kunea kina, me vaka beka na davui, na dau tiko na otela lailai ina koro, keimami qai volitaka tiko na qa ni davui. E yaco na gauna keimami sa raica ni sa levu na bula. Ko na bula qo vaka ko na ka dau votovotoa, na dau butuka e waitui. Sa mira wale ga ni a mata ni mata so na vanua dodonu me sega ni tu kina sa tu kina. A qai dua na bogi keimami nunu bogi, keimami raica ni na davui a kania sara tiko ga na bula. Keimami sa qai vatabuya tale ga kina na davui, me tabu tale ga na davui. Baleta me rawa ni kua ni levu na bula. Koya sa gona dua na yaga ni vatatabu a caka, keimami sega ni vatatabu ga vei na ika, keimami vatatabu saka tale ga vei na davui, e ka na sasalu ni na waitui. Sa dina. Io, o kila me vaka tou veivakadonui kina na nodatou veitalanoa tiko. Sa ni qai raica ni sa tekivu sautu mai na iqoliqoli. Ni talanoataka mada na kena sa, ni sa yaco oti na tabu, sa qai yaco mai na sautu, sa qai tawa mai, sa vakaisulutaki tale na noda veicakau, na noda veiqoliqoli. A vakacoko mai. Io saka, e turaga, na sa tabu na veicakau oqo. I liu eratou neimami qase era dau cakacaka tu ga e mata ni matasawa oqo. Era dau caka tu na saqa na ika lelevu. A cava na gauna keimami sa tu mai kina keimami sa yali na ika ya. Gauna sa mai caka kina na vakatatabu, sa qai basika tale na ika ko sa ra yali tu ina matasawa. O keimami sa rawa ni keimami qai cocoka kina. Keimami sa sega ni lako vakayawa me keimami lai nunu, keimami sa nunu tu ga e mata ni koro. Ko na cakau ko sa tabu tiko sa overspill mai na ika. Sa lako tale mai na cakau ko tu ini na yanuyanu. Koya gona keimami vakadinadinataka kina ni dina tiko na vakatatabu, e. E ka yaga ka mana. Ko sa kaya turaga. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Totoka na veibulagoci e yaco tiko mai na bogi nikua ena yanuyanu vakaturaga e Naigani. Au vinakata meu biuta tale ga vei matani tikina e Dawasamu me talanoataka mada na kena sa tekivu sautu mai. Da raica ni sa a vakavotukana na tabu. A rairai vinaka sa da ni talanoataka mada ni o ratou talanoataka tiko mai Naigani ni kena sa a ra coka ga e bati ni wai. Ni talanoa mada vei ira na vakarorogo tiko mai na bogi nikua na nomuni sa raica na sautu ni sa yaco mai ni sa vakayacora na tabu. Vinaka vei keitou mai Dawasamu ena koro Silana. Na vanua e vakatabui e rauta ni 100 ga na mita mai baravi. Baleta ni na mataqali baravi vata e tu ena baravi mai Nadroga. Voleka mai na vanua titobu. Ya ga ko na vanua e vakatabui tu. E sara, na gauna e se bera ni qaravi kina vakatatabu, sa bau sega sara ga na ka e kune kina. Me yacova na gauna ni sa caka na vakatatabu, sa kune kina na vakasua. Sa kune kina na veika mada ga e sega ni dodonu me tu i kea. Au nanuma tiko ena dua na soqo ni lotu e qaravi mai na koro, ka matai ni kena vakadonui, me sa caka kina veivakadonui ni vanua me rawa ni tarai mai me veivuke na icoi. Na ika e sega ni dau laurai kea e liu, e laurai. Na lekaleka ni gauna e vakayagataki. Sa dua na ka na lekaleka ni gauna e vakayagataki. Ra lako ga na marama lesu mai, sa tu tale na veika era kauta mai. E totolo. Na siwa e caka ga e bati ni baravi. Era tu ga e bati ni baravi, ra kola yani. Sa lako mai. Ia na ivakaraitaki ni kena sa sautu na vanua. Sa sautu sara ga na iqoliqoli. Qo i turaga mata ni tikina, qo sa oti e vica na yabaki ni kena vakalatama? Ia sa oti tolu na yabaki. Sa dina. Me qai matai ni kena vakatarai ya. Sa dina. Tarai ga na gauna ni soqo ya, tabu tale. Oi. Ra na dolaka na qoroqoro nodra na lewe ni vanua, e veisautaka vakalevu na vakasama ni vakasama ni tabu vei ira na noda. E dua na ka na nodra taleitaka na vakasama ni tabu. Baleta ni na dua tale ga na ka mai na gauna sa ra raica kina na kena mai tara ya. A tale ga e dua na ka e veivauqeti tale vei ira. Ka yavu tale beka ga ni kena sa tekivu me mai qolivi butako. Baleta ni na veivanua eso e tara tiko, e sa veivanua lailai sara, baleta ni tiko yani ra na koro na sinu. Baleta ni caka ga na qoli vakalailai ya sa yaco ena sinu. Dua na itikotiko vagalala e tiko i kea, loloma levu. Na gauna tale ga e caka tiko kina na tara ya, e levu sa lai raica na ka e sa rawa. A tale ga na vanua sa tekivu kina me sa tekivu tarai vakamalua. Vakatawadodonu na vanua tabu. Isa, sa dina. O, vinaka, vinaka sara vakalevu na nomuni rawa ni sauma na taro ya, kila vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Da na via raica sara ga na itaba, e? Dua na ka ni marau vei keda, da raica. Ni da rogoca tale ga na italanoa ni kena sa sautu, da sa ra coka na, vakacoka na ika, na qele ni ika, na veikau ni ika, na sala ni waitui ena vanua ra e vakatabui. O kila ni sa sema tale beka mai qo Ratu, kevaka rogoci keda tiko na, o, a lutu tale, dredre tiko beka na veisemati mai uci na vanua ena bogi nikua. O kila na vakanananu ga, au vinakata nanuma me na mai cava kina na karua ni wasewase ni noda veitalanoa. Tou na taura ga dua na gauna lekaleka me da cegu, oti ya tou sa na qai tomana yani na katuba ni gauna ni noda veitalanoa, na wasewase ni noda veitalanoa ena bogi nikua. Me rau na qai wasei tu vei keda na bogi edai rau na wekada, rau sema tiko mai na vanua vakaturaga Dawasamu, vaka kina ena yanuyanu mai Naigani, ena vuku ni veika sa ra raica ena loma ni nodra vanua, ni sa sautu na tabu, ena katuba ni wasewase ni noda veitalanoa. Ni kakua ni gole tani, ni oti ga na cegu lekaleka qo, tou na tomana tale na veitalanoa ya. My name is Karitariki Sili Lomalagi, and I'm originally from Nairai. It's an island that is floating between the two big islands of Fiji, Viti Levu and Vanua Levu. And I've been working for the Ministry of Foreign Affairs. We do normally, we do have fish on Sundays, like any other Fijian family. We normally go down to Bailey Bridge or supermarkets. You can see, if you go there, you can see that the fish are still, fishermen sell this because the demand from the public, or the consumers or the customers with regards to these two particular fishes. This Christmas, I'm going to my village, and I expect to see the donu and kawakawa on the table. But if I don't see them, it's going to give me an impression or a conclusion that it's really, in terms of numbers, it's getting less and less. For the next, say, 5, 10 years, or in the long term, we'll be missing this fish. I'm going to miss the taste. I'm going to miss this fish because it's the feast that we, many villages, or many visitors go for when they go and buy fish. Take up the pledge and save the fish, especially during the months June to September. Yeah, every year, because we need to allow them to breed and have more of this kawakawa and donu in the long term. Have it every year. It's not harmful. It's short. It's a short period, 4 months. It's not too long. It's just about patience and supporting the initiative. Ni bula vinaka na bogi nikua, na ikatolu ni wasewase na noda veitalanoa na vatavata ni qoli vakamatau, na veitalanoa vakayasana. Da veitalanoa tiko kei na yasana vakaturaga Tailevu. Ka rau mai dua vulagi dokai tikina na veitalanoa bogi nikua. Na turaga matanitikina ena tikina o Dawasamu, sema sara tiko mai Koro Silana. Na bogi edai, da vakavinavinaka ni rawa ni solia na gauna. Vaka kina vei Aloisio Bilitaki, sema sara tiko mai na yanuyanu o Naigani, ena koro Navatunawa, ena bogi nikua, ka da vakavinavinaka vakalevu na nodrau solia na nodrau gauna me rau bau mai veiwasei ena vuku ni veitalanoa ni qoli vakamatau. Da raica tale ga, da vakavinavinaka tale vakalevu vei Ratu Tupio Radikidiki, e dua kilai levu ena buturara ni kena maroroi na iyaubula, vakaitavitaki koya ena koronivuli veivakarautaki USP, vaka kina na noda kauta wavoki na tukutuku ni kena maroroi na iyaubula ena loma ni noda Viti ena bogi ni siga nikua. Au kila sa tiko tale qo o Ratu, me oti ga me vakavukavuka tiko na sema tiko vei keda na bogi nikua. Kevaka ni rogoci keimami vinaka tiko na bogi nikua, Ratu, keitou vinakata me ni veisemati mada se bera na viritaka na taro vei rau na noda vulagi na bogi nikua. Me vaka ni sa sema tale mai. Kerea ni bau vakamacala mada vakalekaleka. Rau sa veitalanoa rau na wekadatou ena karua ni wasewase ni veitalanoa, ni me baleta na kena sa sautu na nodra iqoliqoli. Sa ra tekivu raica na veisau, sa vutu coqo. Tou talanoa tiko na wekadatou mai Naigani ni na ika, ra sega ni ra raica rawa se ra taradra me ra na raica, era sa raica. Sa tekivu tale na qoli matasawa. Dina ni sa, o kila sa lutu tale beka yani o Ratu Pio. Io, au sa na kauta mada ga na taro qo vei rau na wekadrau tiko na bogi nikua. Dua na vakanananu vinaka ni kauta cake mai o tu matanitikina i Dawasamu. Na vakanananu ni kena sa dua tale na kena vakaperitania na alternative options, na alternative livelihood. Ni laveta mai na matai ni wasewase ni noda veitalanoa. Sa i koya na noda sa tekivu teivaka mada ga na qele. Ia tiko na veivakararamataki na matanitikina. Da lesu tale mada ga i vakanaqele, da teivaka na qele, sa qai da tara ga na ka da rawa ni taura mai wai, da biuta na ka me da biuta. Taura ga vakarau. Ni vakamacala mada na vakanananu ya i matanitikina. Na vakalevu Tuma, na vakasama levu ko yaco tiko nikua. Me da kila tiko keda ni o keda na imatai ni yaubula. Keda na tamata. Keda na imatai ni yaubula. Na gauna ga e dravudravua kina na imatai ni yaubula qo, o koya qai vakacacana na vo tale ni veiyaubula. Ya na ka e yaco tiko nikua. Koya ya e dua na ka bibi e dodonu me da sa vakila na kawa iTaukei nikua. Ni gauna eda dravudravua kina, o keda da qai vakacacana tale tiko na veiyaubula. Taura mada vei keitou qo e Dawasamu na gauna qo, sa vica na yabaki na kena takivi tiko na qereqere. E dua tale na bolebole tiko ena vuku ni vanua tabu. Na loma ni yabaki sa oti au a taubaletaka tiko na veivanua a vakatabui tu mai Driti. Au raica ni sa veisau, a dau veisosomo sara tu vakalevu i liu. Nikua sa tu kina na qereqere. Sa tekivu me sa mamaca yani na levu na vanua. E so na ka tale tiko, e meca tale tu ga ni vanua tabu. Na neitou veibaravi mai Dawasamu ya, sa tekivu me vakilai tale tu ga kina na revurevu ni takivi ni qereqere wai. Ia na ka kece ya, E vakatau tiko ga vei keda. Ni gauna eda liga lala kina, eda na vakaiotaka vakarawarawa na veivakatorocaketaki me lako yani, ka da sega ni kauwai tiko vakalevu ena kena maroroi na noda iyaubula. Ya na ka e yaco tiko nikua. Ka bibi tiko kina ni da via cakava e dua na ka, vaka a vakaraitaka tiko na turaga na Ratu mai Verata, o Ratu Pio, ni e tiko e so na vanua e mana kina na cakacaka ni vakayagataki qele, vei ira e levu na kedra qele. E tiko e so na vanua e vurevure ni nodra ilavo ga na lako i waitui lai qoli. Ia, kevaka e vurevure ga ni nodra ilavo na laki qoli, qai ratou veivakatatabu, kena ibalebale me na tiko tale e dua na ka ena koro. Ratou volitaki benisini beka, duri beka dua na nodratou sitoa, dua beka na ka e caka tiko na koro me vurevure tale ni. Ka dua na ka e laurai vakalevu ni o ira na noda qase e liu, se dua na ka na kauvata era tea. E levu na teitei era cakava. Nikua o kedatou sa na kauvata e levu sa musu, sega ni sosomitaki. Na kauvata e se tea mai o tukadatou vakarua, e sa ra mai vakayagataka tu nikua. Sa mai sega tale ni sosomitaki, me tei tale eso, me vakuria. Ka vakavuna tiko na lailai ni veika eda rawata. Gona na vakasama ni vakatatabu ke vinakati me na mana ni qaravi na vakatatabu, me na biu dua na porokaramu me na sosomitaka na nodra lai tatara tiko mai na vanua tabu ya na lewe ni vanua. Ko gona ko na vakasama levu e tiko ni levu na noda veivanua e Viti nikua, levu na noda veibaravi, e levu na kena qele. Ia au dau wasea tiko vakalevu, kevaka e dua e levu tiko na kena qele, e levu na kena qele me baleti ira na sega na kena qele. Ke bale vakasama ni noda veilomani me vaya. Ke bale, ke dua e lailai tiko na kena qele, e lailai tiko na kena qele me baleti koya e levu tiko na kena qele. Ke bale, au kevaka au sa vutuniyau, au vutuniyau me baleti koya e dravudravua tiko. Ke dua e dravudravua tiko, dravudravua tiko baleti au. O yau me tiko na noqu itavi vua. Me vaya na vakasama ni noda bula ena veikorokoro. Ena qai mana tale ga kina na vakasama ni tabu, na vakasama ni noda duavata. Ke bale ni na ka bibi au nanuma tiko vei na bogi nikua. Vakasama ni noda tiko, meda raica vakabibi na cava o keda kei na itavi e dodonu meda qarava. Meda mai wereca, meda mai vakatawa. Cakacaka ruarua ni yadravaki, cakacaka ruarua ni sasamaki. Ke bale, e sega ni dua na cakacaka ni vakasabusabu e tiko i kea. Ke bale na taro meda qai taroga, na cava da qai mai vakasabusabu tiko kina? Na cava eda qai mai vakaliliataka tiko kina na noda iyaubula, na noda veiqoliqoli, na noda veidela ni vanua? Koya gona ni vinakati me maroroi na iyaubula se na vakasama ni qoli vakamatau, ena gadrevi sara me na buli vakamatata sara e dua na porokaramu me rawa ni ra kaukauwa kina, ra liga qaqa kina na lewe ni vanua. Mai na nodra lako i wai, me na vakamacalataki tiko vei ira. Dua na gauna ena taro mai na waitui na batabata. Ena taro lesu mai dua na gauna. Vata kei na karua, era lako tiko beka i kea na vakasama ni rawarawa. O lako ga nikua, o sa kauta mai nikua. Mai na noda teitei tiko, o tea tiko qo, oti vica na macawa, oti vica na vula, o na qai tatamusuki. Ke bale, na vakasama ni totolo e sa lako mai kea. Ko sa da tiko kina na tamata nikua, na vakasama ni totolo, vakasama ni rawarawa. Ka me muria tale yani na noda sega ni dau mamaroi. Baleta kevaka eda dau mamaroi, veitalia ga na cava. O na ka o na rawata mai, mai maroroya. Maroroya, maroroya. Na ka lalai kece eda rawata mai, maroroi. Koya na bula ni veivuvale, dodonu me tu na noda bula ni veivuvale yadua na veitikotiko. Na vakasama ni kena wasewasei na veisede eso eda rawata ena loma ni dua na macawa. Na ka qai laurai tu vei kedatou nikua, na levu ga ni ka etou rawata, levu ni nodatou vakayagataki. Ni gauna tou liga lala kina sa vakilai sara ga. Kilai levu. Na gauna ga tauri kina 360, ratou vakila kece na veisitoa tu e Korovou, Nausori. Sa dina sara. Ni da lako mai na vei iratou na value phone, e lala sara tu ga. Ia na gauna tauri kina 360, yaco ena station na laini. Sa dina. Ke bale, e yali tiko na vakasama ni mamaroi. Ni da via lai maroroya, ia na mamaroi me tekivu tiko mada ga ni vei keda. Baleta ni sa sega na mamaroi ni vale, Eda sa na qai lakova tiko ga ya. Lakova tiko ga ya. Sa na ka dodonu me kua ni kau mai, sa na kau mai. Baleta na cava? Ni sega. O iko na taura ga na ka e sega vei iko. Ni dua na ka e tu vei iko, ni dua na kena yaga vei iko mo tara mai. Baleta na cava? Ni tu vei iko. O sa na lai kauta mai baleta ni sega ni tu vei iko. Ko gona ya au via vakabibitaka tiko. Na vakasama ni kena laurai e dua na ka me sosomitaka na tabu. E dua gona ya, dua na kena biu vakamatau na porokaramu ni vakayagataki qele vei ira na sega na soti ni levu na kena qele, na veiyanuyanu beka. E tu tale eso na ka rawa ni ra caka. Na voivoi, sau levu tu nikua. Se cava tale, tu tale eso na ka. Baleta ni lailai beka na kena qele. Na kena usutu levu tale tiko. Vakasama ni noda maroroi. Baleta iko na maroroi rawa tiko yani ke, o na qai rawa ni lai maroroi sa na ya. Sa dina. Levu beka. Isa. Vinaka sara vakalevu, vinaka vakalevu. Au kila da matalau sara na vakamacala biuta toka mai vei keda na bogi nikua na turaga matanitu tikina ena tikina o Dawasamu. Ka kila ni momona sara tiko. Na vakanananu oya vei keda na vakarorogo vakatudaliga tiko mai na bogi nikua. Kila so na ka da rawa ni da vakamurimuria ena veika kece era veivakavuvuli tikina se ra veivakabulai tikina. Tu na turaga ni mai na sala vakaturaga o Tailevu vei keda ena bogi nikua. Au na vinakata meu na lade tale ga i Naigani ena bogi nikua, kevaka rawa ni veisemati tale ga mai na nodatou vulagi ena koro vakaturaga na Vatunawa, Alessio Bilitaki, ena vuku ni ko na vakanananu ni kena tiko na isasa mai na takako ni tatara bibi wai. Na Vatunawa, sa vakasamataki tale ga na kena benuci na waitui, e? Kena benuci na waitui, me vaka saka na ti. Oi. Unmute. Sa keitou rogoci kemuni tiko. Ni unmute. Right. Ia, na Vatunawa sa caka sara toka ga kina kena vuli na kena benuci na waitui. Vaka saka na kena biu saka na tini wai, na plastic. Na ka kece vaqo na koya dau vakacaca na waitui na wasawasa. Sa mai biu me caka me recycling bin, maroroi qai kau saka i QVS, mai lako saka yani na recycling bin. Ko gona kena maroroi saka tu ga, ia dua ga na ka keitou sa na matani ga na kena tei vakalevu na dogo, e. Na gauna lako saka mai kina Winston, ra mai vakacacana vakalevu na neitou veidogo na daku ni koro. Sa qai tubu tale tiko mai vamalua oqo. Keimami sa saga saka tiko me keimami tea na dogo ena mata ni koro. Me rawa ni sasabai tale ga ni ua ka me rawa ni vasu tale ga kina na ika. Ia keimami sa sarava tiko na levu tale ga ni ika lalai sara tiko kina. Koya gona keimami sa saga sara tiko ga vaka me keimami qarauna neimami qoliqoli, neimami waitui. Na kena savasava. Baleta na ka ga na balai ni waitui na lai kania tale na ika. Na qai vakavuna saka tale tu mai na leqa vei keimami ni keimami na mai kania tale. O koya saka beka ga gona turaga. Vinaka, vinaka vakalevu. O kila vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, sa da matalau sara ena veitalanoa. A rau mai vakayacora tiko na turaga e rua vei keda na bogi edai, o kila ni rau matataka sara tiko mai. Vakavinaka na loma ni nodrau yasana vakaturaga e Tailevu ena bogi nikua. Da vakavinavinaka vakalevu na vua na matanitu tikina, na tikina o Dawasamu. Ena vuku ni veika sa nona veitalevi tiko vei keda ena bogi nikua, ena veika kece sa vakayacora tiko ena loma ni tikina, nona tikina. Vakauasivi na veivakararamataki e yaco tiko ena vanua, ena yasana raraba o Tailevu ena bogi ni siga nikua. Vaka kina vei iratou na wekadatou mai Naigani ena koro na Vatunawa, nona veisemati mai na bogi edaidai, ka levu na vakavinavinaka. Au domodratou na vatavata ni soqosoqo ni vatavata ni veitalanoa na qoli vakamatau, na vakavinavinaka kemudrau na turaga e rua na nomudrau mai cau tiko na veitalanoa ena bogi ni siga nikua. Se bera ni da baci sema tale mai qo o Ratu, au kila na veisolia vei koya e dua na gauna, kevaka era ni Kukua na tatalivi na biau livaliva na bogi ni siga nikua. Me na da, au kila na vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, da via rogoca tale vakadua na domona. Me na soli vakasala tale mada mai vei keda, se tale mai vei keda. Ena vuku ni veitalanoa sa mai yaco ena bogi nikua, Ratu. Ni rogoci keitou vinaka tiko mai? Ni vosoti au. Au donu. Keitou sa qai, au kaya tiko vei ira na da sarasara tiko mai na bogi nikua, sa da via rogoca tiko na domomuni. Au kila ni sa cavuka na ikarua ni wasewase ni veitalanoa, keda da sega ni rogoci kemuni tiko. Au kila na bolebole tiko ga na veisemati na biau livaliva na bogi edai. Io. Ni sa sega na tiko mai. Au keitou vinakata me rogoca tale na nomuni vakanananu, ena vakanananu levu ga ni qoli vakamatau. Rau veisemati na ikarua ni wasewase ni veitalanoa. Rau na wekada rau tiko na bogi nikua, na kena sa sautu na vuravura ni wai, e? Na sautu mai na nodra cakau, nodra veiqoliqoli. Vei keimami na vakatubuligi tu mai na bogi nikua, ni o ni kila na bula ni ika. Kerea ni talanoataka mada vei keimami na ika, ni sa sega ni dede tu na kena qolivi, se na kena vakasausataki ena vanua e tabu. E vakacava na nodra tovo ni bula, ko ra sa tekivu vakamatau, sa rawa ni ra vakawa, sa rawa ni ra levu na qeledra, se na veika era ena loma ni noda qoliqoli. Ni ra sa sega ni tarai yani. Kerea ni vakamacala mada na tikina ya, se bera ni keitou veitalanoa, na nomuni taro vei kemuni. Ni se bera ni cava na nodatou veitalanoa na bogi nikua. Io, vinaka. Ni rogoci au rawa qo? Dou rogoci vinaka tiko, Ratu, na. Vinaka vakalevu. Au kerea na veivosoti. Vinavinaka ena vuku ni taro e lako tiko ena vuku ni cakacaka ni maroroi ni yaubula se na vanua vakatabui, e. Au vakabauta ni levu na veivanua i Viti ka laurai kina na mana ni cakacaka ni vakatatabu ena vuku ni kena sa levu na veika bula era kune kina. Au vakabauta ena sa na ni nodra bula na ika, ni ra kumukumuni vata ga na ika ka rawarawa kina na nodra vakatubukawa. Kena ibalebale kevaka e dua na vanua vakatatabu e sega ni levu kina na ika kei na veisasalu eso, ena dredre na nodra vakatubukawa. Vata ka keda taura na vasua. Na vasua mera binibini vata na vasua, sa na qai rawa ni ra kaburaki na yaloka, mera qai cakava na cakacaka oya me va ra vakatubukawa. E va kina na bula ni ika. Mera na, koya ko e bibi kina na cakacaka ni vakatatabu ena noda vanua lomani o Viti, ni sa na sega ni tarai tiko na vanua vakatabu ya, era sa na levu kina. Era na levu kina na veika bula kece ga. Ka rawa kina ni ra na vakatubukawa vakatotolo, vakalevu. Ka rawa ni sotavi keda na lewe ni vanua ena vuku ni noda gagadre ena kena sagai na veika bula ko ra tiko vakavolivoliti. Era tautauvata kece na, kevaka era na tu veiyawaki, era na sega ni sotavi na nodra yaloka ena ke duidui na kui, ena duidui na vanua era na veiciriyaki kina na yaloka. Kena ibalebale, kevaka ni caka na vakatatabu, era tiko vata ga levu, ka ra na kaburaki yaloka rawarawa na nodra vakatubukawa. Oya beka na wekaqu na bibi ni cakacaka ni vakatatabu ka gadrevi meda tokona na lewe i Viti me rawa ni vakalevutaki na veika bula me baleti keda. Vinaka vakalevu Ratu, au kila vei ira na vakarorogo tiko mai na bogi nikua, dua na ka vou da rawa ni da vulica, so beka sa da kila tiko na ka sa talanoataka tiko Ratu vei keda. Dua tale na taro keitou via nanuma keitou via biuta vei kemuni. Sai koya ena vuku ni kena noda nanumi ira na noda veikawa ni noda veisiga, ira na noda kawa mai muri. Ena ni talanoataka tiko qori na bibi ni tabu, koya e bibi kina tabu, baleta ni ra vakawa me ra tubu kina. Vei ira na vakatudaliga tu mai na bogi nikua, na koya na bibi ni noda maroroi oqo baleti ira na muri tiko mai. Dua na vakanananu levu ya, baleta me ni da na oti yani qo, era na lako tale mai na noda veikawa ni siga ni mataka, era na marautaka tiko ga na veika da marautaka tiko, baleta ni da yadrayadravi ena kena maroroi na noda iyaubula baleti ira na muri tiko mai. Kerea ni sota na ka ni rawa ni qai vakamacala kina, ni na dua tiko na gauna oqo mo ni vakamacala. Io, vinaka vakalevu na wekaqu, au vakabauta ni ni veika baleti ira na noda kawa mai muri ena sega ni, keda raica vakararaba, ena sega ni vakatautaki wale ga ena cakacaka ni noda mamaroi ga, meda maroya wale ga na resources ko ra tu qo. Au nanuma ni na rawa ni bibi me na cici vata kei na veivakatulewa vivinaka eso mai na noda veivanua vakaturaga ena kena sagai me vakacokotaki vinaka na veika bula e baleti keda ko e tiko i wai. Kena ibalebale na sega ni na bibi kina na nodra veisemati vinaka na veituraga bale ni noda vanua e Viti. Na nodra veisemati vinaka na turaga ni mataqali, na turaga ni tokatoka ena noda vanua lomani o Viti. Baleta na veika ko eda via vatabuya, eda via qarava tiko ya, e tiko ko keda da vailiuliu ena noda veivanua e Viti. Kevaka ena sega ni matata na vakatulewa kei na veiliutaki ena noda veivanua ena kena sagai me maroroi na veika bula ka solia na Kalou me baleti keda, au vakabauta ena vanua ya ena tatao tu kina na noda raica na sautu dina ko e vinakati tiko. Ni da na raica tiko na veivakatatabu eda vakayacora tiko, e levu tiko ga, e tiko voli ga e yasada ena noda veikorokoro. Era basuraka tale tiko na veika. Kena ibalebale ni sega ni matata tiko na veika e tuvai tiko ena noda dela ni vanua. Ka kena iusutu sa i koya na kena sagai meda lotu vavinaka. Tekivu sara mai vei ira na veiliutaki, lako sobu, me rawa ni na qai vakadeitaka na bibi ni noda maroroya na noda veika bula ena veisiga ni mataka me baleti ira na noda kawa. Toka vakaoti na veibologati e tiko mai ena vula vakaturaga, na koro vakaturaga o Verata, e ucu ni vanua, ena tikina o Verata na bogi edai. Da vakavinavinaka vakalevu vei Ratu Pio Radikidiki ni rawa ni sema tale mai na bogi nikua. Ka tu beka tale na ka ni veivakaraitaka Ratu na bogi nikua, se bera ni tou na cava na nodatou veitalanoa, sa dola tale tu na gauna vei kemuni mo ni na vakaraitaka, se bera ni tou sa na cegu na nodatou veitalanoa kei na yasana vakaturaga o Tailevu na bogi. Au nanuma ga meu tomana ga na noqu ivakamacala ena noqu veivakananumi ga ena noda vanua lomani o Viti ena vuku ni cakacaka levu ni mamaroroi ni iyaubula. Vakabauta ni sa balavu tiko mai na noda qarava, ka se levu tiko ga na meca e takoso me saga me tarova na noda saga meda tamata vutuniyau na kawa iTaukei. Au vakabauta ni tiko dina kina na veika e baleti keda ena noda iqoliqoli, ka vaka kina na noda dela ni vanua. Au vakavinavinaka vei matanitikina mai Dawasamu ena vakasama levu ni kena sagai me vakayagataki na qele me rawa ni vakalailaitaka na noda vakayagataka na iqoliqoli. Kau via gusu tiko ni vanua vakaturaga o Verata vei keda na lewe i Viti, meda vakayagataka me vakamatau tale na noda qele me rawa ni na veivuke ena vuku ni cakacaka levu ni kena maroroi na noda iqoliqoli. Ni tiko kina na sautu, tiko tale ga kina na vinaka ena vuku ni noda bula vakavanua. Vinaka vakalevu. Vakalevu Ratu ena vakanananu ya, na vakasama ya me tomani tiko, vaka kina vei rau na vulagi e rua, na nodrau solia tu na nodrau gauna, vaka kina ena bogi ni siga nikua, ena vuku ni talanoa vakayasana kei na yasana vakaturaga o Tailevu. Ena vakanananu ya, ena sa mai tini kina na noda veitalanoa ena bogi nikua. Ka da vakavinavinaka vei ratou na turaga e tolu, ratou sema tiko mai ena bogi nikua, ena vuku ni nodratou veivakaleleci se na vakasama ratou solia tiko vei keda ena veitalanoa ni vakayasana ena bogi nikua. Ki na yasana vakaturaga o Tailevu, da vakavinavinaka kina vei ratou na nodatou vulagi ena bogi nikua. Da vakavinavinaka tale ga vua na Sea Change Pacific ena nodratou veitokoni, ka kina na FLMMA se na Fiji Locally Managed Marine Area Network, na LMMA se na Locally Managed Marine Area Network International ena nodratou veitokoni, na SPC se na Pacific Community, vaka kina na matanitu o Sweden kei na European Union ena nodratou veitokoni ena Pacific European Union Marine Partnership Program, vaka kina ki na Bloomberg Vibrant Oceans Initiative. Ena vakanananu oya ni qoli vakamatau na veitalanoa vakayasana, ni tei moce mada.